İyi akşamlar bira. İyi akşamlar. Nasılsın, iyi misin? Sağ ol, teşekkür ederim. Ara geçtiniz şey adır, saniye sayıyor. İyidir akşam. Evet, güzel Diyarbakır'da ne var ne yok? Havalar Valla nasıl? Diyarbakır birkaç gündür hava şeydi, kar yağıyordu. Şu anda bugün hava biraz iyiydi. Hava soğuk ya. Hava soğuk diyorsun. Evet. Ama sıcağı çok güzel oluyor. Yani çok da sıcak oluyor sıcak olduğu zaman. Evet, sıcak oluyor. Evet, sıcak. İklimi değişik. Kaç sezon değişiyor? Kaç klim var? Durum nasıldır? Kaç mevsim var şeyde, Diyarbakır'da? Ya Diyarbakır'da genellikle dört mevsim vardır da ama yazla kışın çok kötü geçiyor. Valla bu son şeylerde kışın fazla çetin geçmiyor. Eski çetin kışlar yok. Evet. Evet, Diyarbakır'dan bu akşam Sayın Bekir Şimşek Bey var. Zazaca hikayeler anlatacak. Zazaca hikayeler ne zaman başlıyor akşamları Diyarbakır'da? Şimdi hocam, eskide şimdi iletişim, radyo, televizyon, gramofon bunlar yoktu. Akşam oldu mu her köyde belli kişiler hikaye anlatıyorlar. Herkes hikaye anlatamaz. O evde toplanıyordu. Oradaki yaşlı kişiler hikaye anlatıyordu. O ona anlatıyordu, o ona anlatıyordu. Belli evler anlatıyordu. Hikaye herkes anlatamazdı. Evet, herkes tabii, bu da bir sanattır, bir meslektir. Yani bugünse televizyon var, radyo var, teyip var. Herkesin cebinde telefon var, internet cebinde. Artık onunla meşgul olmuşlar. Hikaye pek fazla şey kalmadı. Evet. Tabii ki Yani her köyden bir şey var mı? Her köyden böyle hikaye anlatacak bir kişi çıkıyor mu? Alo? Alo? Ne oldu buraya? Alo. Bira çık, stüdyoya yeniden gir. Evet. Bekir Bey'in şeysi. Ya ne yapayım? Bu bir tane reklam var. Araya giriyor. Ben onu ne kadar siliyorum. Birkaç kişiye de önerdim. Sildim, tekrar çıkıyor. Şimdi bunu bilmiyorum ki. Evet, orada bilen bir arkadaşa gösterirsen güzel olur. Yani bugün Vodafone'a da gittim, dedim bu adam çıkıyor, beni rahatsız ediyor bu şey. Siliyorum, tekrar bakıyorsun, tark geldi. Evet, otomatik geliyor reklamlar. Onun için de engel oluyor. Bira, Diyarbakır köylerinde insanlar kışın nasıl yaşıyordu, nasıl bir araya geliyordu? Şimdi eskide hocam, eskide mesela belli evlerde köy evleri gibi vardı. Toplanıyordu, hikaye anlatıyordu. Bekliyordu bizi biri uzak yolda gelen bir havadis değildi. Ne var bugün havadis? Şimdi gazete, radyo, televizyon yoktu. Hikayeden mesela biri bir uzak yerden geldi mi, bir şey getirdi mi haber oydu. Bugünse biliyorsunuz ki mevcut cepte telefon, internet. Yani eskisi gibi insanlar bugün de bir araya geliyor mu köylülük kesiminde? Bir araya hocam daha çok az geliyor. Yani eski ortam yoktur diyorsun. Ortam yok. Herkes maddi yöne dayanıyor. Yok, fazla araya gelmiyorlar. Az. Peki hikayeler eskide anlatınca sizler bu arada çerez gibi ne vardı ne yoktu Zazaların sofralarında? Eskiye diyorsun değil hocam? Tabii hangi evde toplanıyordu mesela, yabancı biri bir uzak yerden, bir köyden köye tabii. Gelince çoğu çerçiydi, seher satırcıydı, hikaye getirince anlatıyorlardı. Tabii evin içinde evin anası mesela gidiyordu, çerez getirirdi, nohutti veyahut bizde pesti, bazı şeyler getiriyordu. Kışın getiriyordu, bırakıyordu, tepsiye bırakıyordu. Millet yiyordu. O zaman millet fakirdi. Millet fazla pek şey yok. Çay yapıyor. Çay sonradan çıktı. O günle bugün arasında değişen ne var? Yani köyde, şehirde aradaki farkı nasıl tarif edebilirsin? Hocam, şimdi eskide o fark şöyle tarif edebiliriz. Eskide saygı, sevgi daha fazlaydı. Menfaat oranı fazla yoktu. Yardımlaşma çoktu. Bugün gittikçe o azalıyor hocam. Bugün mesela herhangi bir afata karşı bir fakir bir şey olunca köyler toplanıyordu, çağırıyordu, gidiyordu o adama yardım ediyordu. Evini yapıyordu. İşi herhalde kırıksa yardımda bulunuyordu. Onlar azdır. Bugün kimi çağırsan yevme kaç para diyor. Evet. Yani eski sosyal dayanışma yoktur. Yok, azaldı hocam, yoktur. O eski sosyal yok. O biraz zor. Yani insanlar eski dönemde bugüne göre birbirini daha çok sever, daha çok sayar. Böyle bir ortam vardı. Evet, evet. Burada bir aile bir şey pişirseydi komşuna verirdi, ona veriyordu. Bugün yok hocam. Bugün yani şimdi şehirlerde belki yani diyebilirim, binalarda yaşayan çoğu birbirini tanımıyor. Köyünüzü de ziyaret ediyor musunuz şimdi? Siz şehirde kalıyorsunuz. Şehirde kalıyorum, bazen köye gidiyorum. Yeniköy'de bir ev yaptım, bazen gidiyorum. Ha, bazen gidiyorsun. Evet. Eski komşuların var mı yani? Eski çocukluk arkadaşın vesaire? Evet, gene reklam girdi araya şeyin, Bekir Şimşek'in. Bira tekrar reklamları engelle, reklamlar senin ekranı bozuyor. Bu beni rahatsız ediyor ya. Evet, evet, ama onu bilen birisiyle onu konuşmak lazım. Damadım vardı, gittim yanına, bilgisayar öğretmenidir. Onunla bir şey yaptık. İşte. Evet. Peki eskide köyde çocukluk arkadaşlarım vardı. Onları şimdi görüyor musunuz? Onlar ne durumda? Nasıl yaşıyorlar? Var hocam, görüyorum. Tabii ki Allah rahmet eylesin. Birkaç tane gitti. Şu anda vardır, birkaç tane vardır. Tabii ki bunlar biraz, hani geride demeyeyim, fazla şey kalıyorlar, pasif kalıyorlar. Mesela bugün bir araba kullanamıyorlar, telefon kullanamıyorlar, ne bileyim bankalar arasında para transferi yapamıyorlar. Ya tabii ki teknoloji evet var, diyelim teknoloji var ama biz teknolojiye sahip değiliz ya. Biz çoğu şeylerden geriye kalıyoruz ve o arkadaşlarım daha da geriye kalıyor. Evet. Siz çocukken o arkadaşlarınızla Zaza mı konuşuyordunuz? Başka dilde de böyle hikayeler anlatıyor muydunuz? Hocam şimdi biz küçükken, ben zaten, biz okul geç yapıldı. 66'da yaptı. 1966'da yaptı. O zaman Evet. Ben 56 doğumluyum. Büyüktük. 9-10 yaşındaydık. Biz daha yeni 12 yaşındaydık. Biz ilkokula gidiyorduk. Yani o zaman bir Türkçe dili veya Kürtçe dili var olduğunu biz bile bilmiyorduk. Evet, yani Türkçenin var olduğunu bilmiyordunuz. Herkes Zazaca konuşuyordu. Hatırlıyorum, okula gittim mesela ben sabah, hayvanlara gidiyorum. Çıktım, iki tane arkadaşın elinde çanta var. Dedim, "Siz nereye gidiyoruz?" Diyor, "Okula gidiyoruz." Ben de onlara takıldım, beraber gittim okulda kaydoldum. Sonra geldim, babam dedi, "Sen neredesin?" Dedim, "Okula gittim." "Okul nedir?" "Ya o gavurların okuludur, nasıl gidiyorsun?" falan. Gittim artık, dedi, "Valla kaydolduk da artık gideceğim." Öyle devam ettik. İlkokulu öyle bitirdik. O zaman Allah selamet versin, öğretmenimiz vardı. Biz ne Türkçe biliyorduk, ne Kürtçe biliyorduk. Türkçe, Kürtçe bilmiyordunuz. Yok, ikisini de bilmiyorduk hocam. Peki bu Kürtçe bilmiyordunuz. Hadi Türkleri anladık. Okulla size Türkçeyi öğrettiler. Kürtçe nasıl, Zazacanın Kürtçe olduğunu iddia edenler de vardır. Hocam, buna ne dersin? Onlar biliyorsun, onlar, yani yalan, hep şey yalan. Şimdi Zazaca Kürtçe olduğunu kimse şey etmez. Şimdi bir Zaza araştırsan tarihi var, bilmem şuyu var, buyu var ve Kürtçe değil Türkçe, şey Zazaca. Zaza biliyor, herkes biliyor. Kadim bir dildir. Çok eski zamanda olan bir dildir. Kürtçe daha yeni geldi. 650, 650 kaç, 53'tedir nedir? İslamiyet'in gelmesiyle, Arapların gelmesiyle bunlar geldi, Diyarbakır'a yerleştiler. Kürtçenin zaten Türkler de 1071'de bunlar geldiler. Zazalar ve asil unsur ve asil kadim halktır burada. Peki, çok teşekkür ederim bu sohbetin için. Şimdi ben ekranı size bırakıyorum. Söz sizde. Bize bu akşam içinde bir güzel Zazaca hikaye, Zazaca anlatırsan Zaza diline bir hizmet olur. Onu bekliyoruz sizden. Ben aşağı düşüyorum. Siz hikayenize başlayabilirsiniz Zazaca. Sanki kendiniz köydeymiş gibi hissediyorsunuz. Ya tabii ki anlatacağım. Bizim artık hikayelerimiz de modern olmuş hocam. Hani çağa uydurmamız lazım. Evet, peki görüşmek dileğiyle. Ben aşağıda dinliyorum sizi. Sağ ol. Sağ ol, teşekkür ederim. Buradaki hikayemiz yine şeydedir. Evet, reklam geldi gene senin bilgisayara. Reklam bulaşmış. Orada sorun yaşıyoruz biraz. Birazcık yeniden gir. Tekrar reklam araya girdi. Tamamdır hocam. Evet, tamam. Düşüyorum ben aşağıya. Siz devam edin. İnşallah ben bunu yarın halledeceğim, bakayım da. Selamu aleyküm. Ez ewte şima rî yew estanik vana. Verî estanik ez Zaza TV ra vana, şandê şima baş bû, baş bê, manê başêr bê. Şima hemînenî serkewtiş wazena. Tüm Zaza ve Zazaîstanî. Ez ewta yew estanik vana, mersela vana, mersela zî welatê Zazayan a, ay herra ke Zazay ser o bî, ay herra şîrîn, ay ziwano şîrîn, ay asmano şîrîn, ay ke Zazay ser o bî, ez yew estanika weş şima rî vana. Ay mêrdimo ke Zazakî bizanbû, înşallah ko zaf baş bo. Vanî zemanê verê de, manê Zazayan de, bey Mezopotamya de, beytarê Dîcle û Firatî de, roy ma vanê roy Pîranî, roy Dîcle, yew dewa şîrîn wêra bena. Namê ja zî Omînî ya. Zaf însanê ja baş o. Yew qedîm yew dewa. Eyro zî bi motîfê da, îşaretê xo ra, bi tarîxê xo rî bewlîya ke Zazay wita bî. Qela ja esta, camî ja bi, camî ja qablama bi. Camî ja ra çîmento dîrek tede çinê bi. Keran reyde qablama bi. Heta tay qewlî vanî kî, vanî ewta 40 heb şehîd zî bî. Semedê ay way ena dew qedîm yew dew a. Ena dew însanê ca zî baş bi. Kura yew heywan veradaynî, yew heywano feqîr bibînî, hamenî a dew di sitar bînî. A dew di vaş werdê, awk werdê, şew zî xwu rê dekotê terhan wêra di mendê. Heta însanê çewrê ma dewan de yew delû bibînê, yew mêrdimo saf bînê, hamenê a dew di sitar bînê. Çikî dewa baş bî, însanê jê baş bi, medenî yew însan bi. Qarmîş yew nêbînê. Ey wêra de yew mêrdimo feqîr zî beno. Namê jê Hamîd o. Ey Hamîd gedê jê zî wirdî, êdî yextîyar o, îş tira nîno, ey gerenî gedano qayte ko. Ey yew mêrdim zî, yew ostora jê esta, hinî yextîyar bîya, ey vana ena ostor emekdarê min a, barê mi berdo, gedê xwu pey weye kerdî, ez reydi gêre, ano dewa Amînî di vera dano, ey yextîyar a. Ey Hamîd zî rojê gêreno hewnêno ku wila yew ostor hanîka wêre zaf zeîf a, yextîyar a, ey wêra di gêrena. Hamîd gêno astor gêno beno ke vano wila ez ko xwu rê ena astor qayte ka, ez ko çî biderda, dek baş bî, ez ko barê xwu bide wena. De wexto baş nêbî, ez ko ya gilan zaten verada. Hamîd ustor beno ke gedê jê kêfê jê yenî ustor hewnênî çî danî bide, eyro siba hewnênî ey ustor yextîyar a. Ustor çi biderdo venga, wexto yextîyar emrok şêro hîdî nîno. Yew ustor, yew ustor ve her emrê jî zaten heta 20 ser, 20 ser ra pey hîdî nişî bar wekî. Ey Hamîd vano ez ho seka, vano wila ez ko ena ustor bera qeza ma, yanî ma vanî sûk, ma eyro vajî heway Pîran, qeza Pîranî, vano ez ko bera biroşa. De çi şeş ko gedanê xwu rê pey çî bige bêra. Ey Hamîd serê sibay ustora xwu dima fîneno ha ewta ha wêra nişno wenîşno. Çimkî ustor zaf zeîf a. Gêno beno manê pazar, ey pazar o, her kes heywanan roşeno, mal roşeno, zixêra roşeno. Ey Hamîd dewij o, feqîr, newtano şêro manê zaf însanan. Wêra tebera vindeno. Ey wêra tebera vindeno, dî çew nîno, ustor zeîf a, yew ustor nêgêno kî. Yew yeno şono, çew Hamîd ra nêvano çiyekî. Ey wêra Hamîd ra vano kî Hamîd, wêra yew koçer yeno. Koçer yeno, vano willa hîrê hebî kutikê min î, ez ko enî ustor bigya, ez ko ustor bera sera birna, o ez biday kutikanê xwu. Ey Hamîd yeno, koçer zî ma vacî mesela, koçerî wexto ke zimistanî yenî şonî ma vanî berrî, şonî cêr, polê Urfayî. Ey wesarî zî şonî Serhed, polê Bîngol, heywana çirênenî. Ey Hamîd şono hetê, ay koçer şono hetê Hamîdî vano, vano heyra, vano tena ez to roşenî, tena ez to çand danî? Eno vano ez roşena, vano çand? Vano panc altûnî. Panc altûnî e. Eka vano zaf nîya, vano ustora rewan, vano panc altûnî nêşona. Vano na ustora to senî wa panc altûnî şona? Vano wellahî panc altûnî çinê bî, ez nêdana. Eno koçer vano heyra, vano nêkena, vano ena ustora semedê barî nêgêna, ez ena ustor bena sera birnena û bena dana kutikanê xwu, wa kutikê mi borî. Hamîd vano ez nêdana. Ey koçer tay ca dûrî kono, ey Hamîd vano bo mi ra bew, vano tu malîfetê ustora mi zanî, tu hunerê ustora mi zanî, tu vanî nêkena. Vano hunerê ustora to çi yo? Vano ustora mi kam wenîşo Kabe û Şerîf veyneno, Rewza Şerîf veyneno, Mekke û Medîne veyneno. Ay ziman zî newe manê Erebî ra Îslam dînî amo manê Zazaya, pêro dîn în zaf şîrin o. Koçer vano heyra, vano tu yanlış î, vano ez yanlış nîya. Ey Koçer vano ey vinde ez wenîşa. Vano ney, ti nişnî wenîşî. Qey? Vano şo panc hebî altunanê xo be. Eveyna ti girotoxî, vano bê wenîş. Vano ana wext nişnî wenîş. Ey koçer vano wullah heyra, vano panc hebî altunê mi çinî. Vano zaf yew pere, vano nişna bigya. Ey koçer tira hera kono, koçer vano niç, niç, niç. O veynda her kesî ra vano, vano heyra, vano, en vano ena ostor ke kam wenişî ki Kabo Şerîf veynenî. Ay ay ra vano, ay ay ra vano, ay ay ra vano, tam bazar de vila bena. Efo bikê. Vila bena, ey ay roj zî pîlê ay, aya sûk, ay Pîranî zî ma vajî qadî yo. Qadî yo, mawînê xo zî yenî. În zî yenî wêra şehîr dî. Ey veng şono zî în zî yenî. În zî yenî, selamu aleykum, aleykum selam. Qadî vano la ti kure ra yî? Vano ez Omînî ra. Ti Omînî ra yî? E. Vano la ena çi zûrî ya to kera, ti vanî ke kam istora mi wenişo Kabo Şerîf veyneno. Eno vana zûrî nêkena. Yaw ti senî zûrî nêkenî? Vano zûrî nêkena. Vano zeka wenîşa. Vano ez Kabo Şerîf veynena. Vano ti veynenî. Vano yalniz ê mi zî yew şartê mi esto. Şartê to çi yo? Vano şartê mi ay mêrdimo istora mi wenîşo, gerek zinya nêkerda, gerek heram nêwerdo, gerek eley birayê xo di qalî nêkerdo, vano ay mêrdim beno. Ey qadî dişmîş beno, heyra vano, wellahî vano, mi enî gurê kerdî, vano ez wenîşa, demek ez nêveynena. Ey qadî mawînê xo ra hewnêno, mawîn ê ra hewnêno, vano heyra ma wenîşî, ma nêveynî ko şar ma ra vajo kî enî na gune kerdo, enî gunekarî. Semedê ay wa îno tenî wenîşî zî. Ey qadî mawînê xo ra vano, vano wenîş. Qadî mawînê xo ra vano wenîş. Ey wexto qadî mawîn ra va, mawîn mecbur o wenîşo. Wexto vajo ney, qoltixê xo vinî keno. Menfeet. Wela mawî istor wenîşeno. Mawî istor wenîşeno, Hamîd serê istor tewşeno. Ey qadî çî nêveyneno. Qadî çî nêveyno, qadî vano hey wa xey, vano mi çiyekî nêdî. Vano ez vaja mi nêdî, ko şar vajo ha, wellahî mawîn gunekar û loma nêveyneno. Ey niha mawîn vano kî, vano heyra, vano wellahî, vano mi dî, vano mi Kabo Şerîf zî dî, vano Mekke û Medîne zî mi dî, û vano mi niha zî dî. Vano çimê mi tarî, vano çimê mi zî roşn bî. Vano çimê mi zî roşn bî. Ey mawîn peya beno, milet vana wa niha wenîşo. Qadî wenîşo. Qadî wenîşeno, qadî wenîşeno, qadî çiyekî nêveyneno. Qadî vano heywan, wellahî, vano mawînî xo xelisna qoltixê xo, vano ez wenîşta, vano wellahî, vano ez nişna, ez ko vaja se. Ey qadî vano, vano mi zî dî, vano mi Kabo Şerîf dî, vano mi cinet zî dî, vano mi cehnim zî dî. Ey wexto ana vano, veng dekeno bazar, veng şono sûk, şaristanî vila beno. Ay esnafê kuêray, ay mêrdimê kuêray, vanî ewta de istor esta, vanî kam wenîşo Mekke û Medîne veyneno, Kabo Şerîf veyneno, Rewa Şerîf veynena, vanî wellahî her kes vazdeno wêra. Her kes vazdeno wêra, kam dereseno, tay mûy istor çîneno, ayk mi istor miçî keno, ayk goşê ja kaş keno, ayk istor vano ma bitewşî ma şîr cinet. Ey istor zeîf a, istor nêweş a û istor kuena mirena. Istor kuena mirena, ey îzdîham beno, andik însan yeno wêra. Qadî vano ma sekî, vano ena istor ewte merd. Vano ena istor anawa nêbena. Vana kê biwenîştê, Kê Kabo Şerîf dînê, kê wêra dînê, kê wêra dînê. Vano ma ewta bikenî, derî yew heway mezel virazî, ay mezelî ma ser o derî yew quba virazî û wa ewta bo, wa milet bêro zîyaret bo. Ey wêra veyndanî, emir kenî, milet erg kenena, yew qube virazena, aya estor wêra dekenî binî erdî. Ey a estor deke wêra binî erdî, artık veng daw. Estor bî kutsal, bî zîyar, bî tuhaf yerî. Ay mêrdimê kenî, sero duan kenî, sero nimaj kenî, sero hey kenî, sero elbane kenî. Ay gedê jîn çinî, ay sara xestasîyo, ay qansêr xestasîyo, pêrine veng şîyo, her kesî yeno zîyar ser. Ey a zîyar hênî veng dana. Şaristana şaristan. Sûk ra sûk. Her kes yeno wêra dîlek tewşeno, tay la piro bestenî, tay keran danî piro, tay duan kenî, artık bîya way zîyar. Tay qewlî vanî ke, vanî ay a zîyar belkî 2000, 3000 ser ramito. Bonî gelê embazan, gelê birayan. Yew estanika ke ez vana pêro bi manelî. Wexto ke aqilêkê, mantiqêkê çî qebul nêke, gerekê qebul nêkî. Aqilê ma, mantiqê ma qebul nêkeno, ma fekana çî fehm kenî, ma dima şonî. Bo Hamîd sirf pere qezenc biko, istor e wêya rot zûrî ke pere qezenc biko. Mawînî seke, mawînî qadî tira, mawînî xwu ra va şo wenîş, o şi wenîş sirf qoltixê xwu vinî nêko, ê va kî mi zî Kabo Şerîf dîyo, çimê mi tarî mi dîyo, ê zî va istor ana waya. Ey qadî wenîşt. Qadî va, mawînî qoltixê xwu xelisna. Ê ez vaja mi çî nîdo, milet mi ra vana kî qadî gunekar o. Ê zî va maşallah, va mi Kabo Şerîf dî, va mi cinet dî, va mi cehnim dî. Bo heme hîrine zûrî ke gunekar bî. Se bi hezarî, 2000 ser a însano ke ame wêra înancê jîn di kay ke. Înancê jîn di kay ke. Semedê ay way, eger ma yew çî aqilê ma, mantiqê ma qebul nêko, ma qebul nêkî. Ma şonî sewbîna mêrdiman demi gêrenî, sankî beytarê xwu no, estağfirullah, Allay ma yewna mêrdimî dekenî beytar. Qey ma destê xwu akî duan bikî Homay xwu rî. Qey ma xwu pay bê şarî verdanî. Ma xwu rî duan bikî. Semedê ay way yewî çî va ma tira înan nêkî. Ma şonî ay bina gêrenî, ay gêrenî, ay gêrenî. Eger înancê ma esto, ma rê Qur'ano Kerîm bes o. Muqeddes Qur'ano Kerîm bes o. Eger înancê ma esto, muqeddes Îslam dînî ma rê bes o. Eger înancê ma esto se aqilê ma şuxulêno, sallallahu aleyhi ve sellem Hezretî Muhammed ma rê bes o. Ma sewbîna çi gêrenî? Şonî berî ay ver, şonî berî ay ver, şonî berî ay gêrenî. Ay pêro şîrkî. Xwu rê persênê. Qafa ra çî mevacê. Eger şima vanî ma çî bizanbî, biwanê Quranî Kerîmî. Qey şima Quranî Kerîmî nêwanenî? Mana jê şima nêgêrenî. Şima şonî ay ra, ay ra pî şima çi vato, bawkalê şima çi vato, yewî însanî wa xapêna û şima zî ewa îna kenî. Yaw çîyo Quranî Kerîmî çin bî ke sebet ma şonî. Şîrk o. Ne papasî dima şêrê, ne haman dima şêrê, ne ahamî dima şêrê, ne şêxî dima şêrê, ne dedî dima şêrê. Ma sankî rêber ne şêxî dima şêrê, ne lotî dima şêrê. Ma sankî yew elçî dekenê verê xo, a dinya de ma savunmîş biko. Qey destê xo akê, Homayê xo de şima duan bikê. Pêro zûrî kenî, ma xapênenî. Semedê ay way, wexto ke şima yew çî re înan nêkî se, aqilê şima, mantiqê şima qebul nêkû se, şima dima meşêrî. Qusur mewnênê, ray di ray reklam kewt beytar, telefonê ma birna. Înşallah en zemano wirdê ke ez ayna sîl kena, ay rayna nêdekenî. Estanika ma wita qedêna, estanika ma wirdêk bî. Ez şima hemîney selamî kena, tüm Zaza ve Zazazîstanî rî. Ez şima rê serkewtiş wazena. Ziwanê dayê şerefêkî yo. Ziwanê bawê şeref o. Ziwanê kê şerefêkî yo. Adê xatir bi şima. İyi akşamlar. Ma ke şîme ver çever, çêra çever cadana, way, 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 way. Pencere ra nîyadana, telo bisku tadana. Ma ke şîme ver çever, çêra çever cadana, way, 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 way. Ma şîme serê tapî, nişt ve vero qanatî, Heqê muradê ma kerd rem. Way, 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 way. Pencere ra nîyadana, telo bisku tadana, ma ke şîme ver çever, çêra çever cadana, way, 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 way. Pencere ra nîyadana, telo bisku tadana, ma ke şîme ver çever, çêra çever cadana, way, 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 way. Ma şîme serê tapî, nişt ve vero qanatî, Heqê muradê ma kerd. Way, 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 way. Zaza halkına ve dünya halklarına rehber olmaya devam ediyor. Siz saygıdeğer dinleyiciler, yanlış duymadınız. Asırlardır karanlıklarda olan Zaza halkını aydınlığa kavuşturan bir kitap. Birçok dilde herkesin anlayabileceği bir şekilde yazılmış Zaza halkının en mükemmel tarihi. Ey Zazalar! Tarihinize, hafızanıza ve benliğinize sahip çıkın. Evet, Bira, sana çok teşekkürler. Hocam, güzel. Kusura bakmayın, bu reklamlar girdi, biraz konsantremizi şeyde dönemedik. Ya ne yapalım, elimizden ne geldiyse oydu. Evet, bunu herkes bu tür eksikler, hatalar olabilir. Sizin elinizde değil, otomatik reklam geldi. Onu da çözersiniz sonradan. Vallahi başka bir yayında olmaz. Çalışacağım. Peki, sana uğurlar olsun, sevgiler, saygılar ediyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar, hoşça kalın, dostça kalın.